Bw'omuguzi. Munchumu ligereria na gukwanira ndonsi ya sobereta semaragoba ya bono chinga kichinde na ngukwalingania semesa ya mangana yanyali kumanya gati yalia sobereta gukwalinganiria kurwa semambia yarenge ntambe weka chinse chigabono chia bono maragoba ekero yaragire Ensa Eyemo salikini 12 omutinyo kana mwaka wechiri bubere na merongebere nebere na manga abaireka gukorekana inyirabona Amayia Eyemo etamanye kaini engabune nsoti nigo yatoka sensemo y'umugonchoro kebekere bitinge oroboje urunto cyo kumanya senchira yobo ikirano boigensemo yabo basi na bumachoge inkiba kwanere igoro yekero kyobo governor imeye county ya Kisii abagirango basabire banyare kunyurwa ayo amo naenda mange na kwariga ntomanya senchira yobo ikirano ulito kubwatana nere kurwa sumu na wimanyiryo igakoro kwa Joshua auta iritirane nchinkoro kwa Vincent Onyancha. Tigatora chaka kuruwa sensemo ya siasa guchakira imeye county ya Kisii oyokoriye kero kyobo governor boigono musubati kuruwa sorgongo ruwa gusimeye county ya Kisii Recho Tundo owetrase kiama gya PPK Progressive Part of Kenya nigobona mochorire omokonyo ye omanyekante buna Evans Onyancha asokiruke bandera ye kiama kyobo syo okoriye kero kyobo governor uno muliko ito Brighton Makori agotomanya. Abarai ao nigo baendete kwiroberia gocha sobochori obonne bwo mwako yoiga kurende ase county ya Kisii nigekero kyo bugabana kyarorekanire gekomererwa amate asabarai ao besokiri gochikori ekero gekyo omusubati Recho Tundo koru ase bunge nyalibali chache nigesokire na okana chinguma abuna ere nigaendete gokwana na bali bakori ekero gekyo mintona ronero kuri ekero kyo bugabana ali nyalibali ore goteba nganto yitobwatira nto ikamo ntayete kokana ngaginte kinkeyo ntwanya gokwana nere ane ntwanya kuigwana nere in any way erenya gatete kuri ekero kyaetigarigi kaukwana ekero anyara gako morali bene oyo gochikomokonya Evans Onyancha nigo bono lecha tebirumna nigo agochikwena kebuna ngoirale ekero gekyo na koreta amagendero ase county ya Kisii tolegaiga abanyalibali representatives naba machoge representatives tuachagaiga ikiagera tutete kubwatirana asikero kyobugabana no deputy governor Recho Tundo inche babekire ndigikero kyobugabana no yokuriye kero kyo deputy governor yakorukwa nga Evans Onyancha asensemo yaye omokonyo ye Evans Onyancha nigairiri bagari abena goteabuna nihojikwena kibuna ngomosira Recho na kuirekero kyo bugabana se county ya Kisii. Let me take this time to appreciate asoko gotwara faith in me nganimba konye ase a county as a deputy governor. Moso abantu baminto abagaka kuru machoge yonsi buravuna chache unamwomera na gocha I really appreciate your effort na inde I promise nganinkorere abantu ba Kisii county bonsi fair Boigo bali bakomoko boko Recho Tundo nigo bateberuna etina chinga kyo musubadi atakere ko mugabana ase county ya Kisii na koreta amagendero ase county eyo abakungu abasacha mbateba ngatiga batoe kerugo tugambe kiara baragambire county
na indo bogabana omoko ungerie to bogabana ekenegente ekenene sana ekeruge ekenene etageto mukungu omongaini ogosa nyumba mwaye omanyanga kero omwana orageire omong'ina Recho Tundo no deputy oye Evans Onyancha basomba amasomo amaya atabwati bong'ainireria chidigiri chiabo jire genuine chitabwati bokora otogotebia abantu baito ng'a tubwati sienga kieye ekogera ribageni riito ngoripoteria egetaseni kia Ndizi TV kurwa ase bunge ya Nyaribari chache iretariane Brighton Makori Biamuno umurikito Brighton Makori ya soroboti rwa senjira yoboikiranu bono gotigana no roboti rutumurekere bona yande agendete gokolekana ime ye county ya Nyamira asensemo yomugonchoro egotoka ime ya kamera enyoni ebwekainensoti iyo kagere kurwa sense ya Germany nigo yatoka senseme yomaigo yo wako nestima na gosinywa koiruka kolengana no yonyorete enyoni eyuniga gote abuna oikiraboni gataramanye ndaga aranyare gakogia no nabo enyoni eyu nigebekere bitinge asamagoraye robochuru asenchira yobikirano Kefa nyakundi obaga niganyore enyoni yeri tukoria ramisi kiyaeta chinsa chia butuko ekiraro kurumiremo enyoni yetaramanyekana nigo yagutune stima na gutigura chinkoma soro babarwaye egento kirete gasinywa koiruka na chitukorigereria nkanyora ne ibwate chibeta magoro na kenyoreta ramisi yuko koba saa 3 iga ririe kwende budget ya so mirwe igobuna na ngorwe egasi buna ngocha enka go chinyomba sanga byalenge saa 3 yo ngo ikanjera nyora yendo ngero kia getwe shock manyama jena stugetenga bwana ane montole ore stima igoro ngorosia lakini ngajora no munyama obure enyoni eye nigebwekaine nsoti na nigo asamogoraye ebekeire bitinge korengana ne chinamba na mareta se bitingebi nige korokia buna enyoni eye nigeruete asense ya Germany nyakundi nigagandia nsemetenrete chinyoni koyoya na koyera sebwenerete ono ko ganikwane singe njubune ngenteke muna tangasite se TV ninje ngarigereria Nintu na watu bwato moyo kubwaterana ase minyama ninje na wonte keire bono na wonte keire rende kenyora kane usaitisi igoro na we konyora kana rende wildlife wenyore at least kubwente ko kabu biya na ria abantu rende twache twarore minyama na wetu bwene ko konyora wildlife weche rigererie genteke rende Ninche soko gani kuwa nendore na gente ngerendire se minyama si ya Kenya. Asamentre buna osinyirwe none ndagera aranye. Akeire lakini ngeli koli ndagere ya ije hivi ibona ya kawaiteye lakini amaje arona akeire ya soire ndo ime kenyo goisibia kenyo konywa na arigere iribune ge konywa lakini bindagere chinde na amanyangi ge kolia. Ndoje naga ndagere chichinde ngacheire lakini enyo katora akeiga kini ndoje ngangerekere ko kolemewa kidogo ubwate kana senti ndagere chichigwenda to koria korengana nobutuki ye nenyoni ya gatatenga buneye gotoka imeyense ya Kenya kebekere bitinge yabongo iga gotoka nigo yatogete nsemo ya rangata korende gekwete asabo igantangani yatogete gekwete goikabono ase yende yatokire nsemo yomugonchoro Kemera county ya Nyamira ko reporter ya Ndizi TV riterane nkoro kwa Vincent Onyancha Nago tigana noroboti rubono tumurekera yande hagendete gokolekana boiga sensemeri ya siasa gati yo minyukuru sensemo ya bobase na boiga kurase bunge ya umachogeni gobono ba reverengere biabo iguru yekiro kyo gavana imeye county ya Kisii kolengana na barabo nigo batebire buno burayobo nigo burachikonda chinsemo ao buno umurikito brand sagnisena agotumanya
Ensa Eyemo tuko Amayia Ensa na 19 iligokorwo bochori bonene bwo mwaka uyu nigo twakora etaro ito Ensa Eyemo gwikase ebunge bomachoge chacha nene muno muchibuo gembo nabo igo ebunge bo basiensemo ya Sameta se county ya Kisii abo aseganga itenene yabo gukwana na bamenyi bechinse mecho likomanya ibirengere byabo anene muno yokagere ko baseli bagali ya kegima korae county ya Kisii abo aseli bolire to linene lyaba gati ya boroneri bekero kyo bogavane county ya Kisii ningo ore aseli bagali yali okora county yega nabo igo esababu nereli bwate abantu bakoborio bogabana no bogabana no botete ko omwana omoke okorukwa simbarati abagaka babatogojiri koruna byale tu mwaka 65 barabwo parliament bare kende nge yabago chikotokonya bono tigo mwana omokai jara akoroboga yobo naenda tokonya gusi omaete ng'ombe nero koni tibo itaoneke sengera itaoneke nyamarambe so we must go ne nyibindu muna bigo change na indi bagaka bono ko bago chikogota abana bakeboro mbago join ngaki bago join abona bago ba join babe simbanyo obokwere ndo boiga elinda abababe pe media de advisory pamu advice egura yane ngwa gerezo mugaba ne ngwa simbarati otura bantere ba chiabuga de jia gorjiga de jina tumete jiga sukanyora kitu kasomba somba ugia sabaremi inje mondongo support andi nare we basaba abantu baminto mwari wanja motorera simbarati genteke simbarati na bwado manyo bonene sana rojo beire ajagere to bokansora obeiro mujumba mara kabere na ande se mujyo monene arobiari bakororira ojire gusiga aje gokonya gusiba minto gae nabona ganie go support omugago gorukirisi obure kirisi obure akorenga ne miaka yaye ne bya akorire nabona munge mukono ngonye yanyarekana aira konye na sande tutarakonye korengana na butwa kwana na barabwo abange nigo barekana ko mwakera ekoko Paul Simba Arati abwase bateba nigo arasiri bagali ya kigima kora county ya Kisii asekerenga nabo igo engane yabo bosaye bwa Simba gose emyaka ya ene isaine kora county yega abwase bateba nsinyo makwano bobemba mbura etabwati abwase bono mumurochira se county ya Kisii nigo are Simba njege ndondo jomo gambyo itoyo Simba Arati ndo jari tu Simba Arati by the nabo munaboni ganje gura yane enanyi yagete kale ndagari basabot Simba Arati asengenjo yebikora okora ebine birengere byagati yabamenyi babo machoge chache nabo iko ensemo yabo basi korende tali abantu bose bechinse mecho na kera umuntu nale no bose bole bwo mwakera ekoko murayonde bwensi korengana ne birengere byaye bene ingo reporter ya Ndizi TV eretarane Brian Sagini Isena Biyamono umurikito Brian Sagini Sena hasoro bochirwa senchira yobo ikirano bono gotiganire Brian Sagini Sena igotokomerana na Mirded Momanyi oyo gotomanyibuna oyo koligegero kyobo senator imeye county ya Kisii Mingo Magara maga yoko Rusia sokurwa nekero kyobo governor ni gobona abagirango batebire bagochiko moko boko eli abagirango bo bokonyole getali kyobura ya sorgongo roiturwa gusi roboti uru asenchira yobo ikirano Abarai na banasiasa nigo bagenderete kweroberia na koligia gusirwa eliokobwa ase obochori boli bosio imeye bunge ya South Mogrango oyokobolia ekerogo kyobo seneta korwa ekiama gya Jubilee omoske Omingo Magara na egwa okoboko amona bamenyi be bunge yo eliogo chikogendereria eganga yae yokoligia ekerogo abo asateba ekerenge kenene keirera okorigie ekerogo ekyo ngelianga omogirango bwebirwe asamatuka mange ase birogo bye county ya ikirese korekananga omogirango ase Kisii county kitim kwenye intraso ase Jubilee bononde kitim chonsi ya koligo borai ase gusi kia boate mumembo de bwansu korwa ase bare mune candidate ya Kirogi county kula ko tiba brama to bagucha na inturango sensema ite steria sengi chukwegi media lakini sengi iri sango kera betrete batabasanga so ase kia ya Jubilee bora ase Jubilee yana so ananyero maka Kristo Breno ali no ko represent kwa Kisii county to boate deputy governor ko William Baka kabere technical servant ko kutudu sa South and I only get tenga ngori kitoro mu women rep na kora euki traera
gukotora mangana yo women rep abarai ao kurwa ebyama ao kurwa ebunge yo nigo barwa ebirengereri byabo ase bateba mbachikubwatera na gucia komwa omingo amagoro chipwe kwa ewa kura chijaje kwa ewa chigoko ira aba sasa wamone ga mwezi pi kijana mali kurwa chikure ko ira sai mu soigo kwa nganda ori ile bosongo kwesi tulotu waro oyumo ndogocha tumukorera abwanya kunyumo kandugo kuna nara kisi kaunti esama nganda yo seneta na siasa mingo nari urosana aye eto bwana ndo ndo meno EU European Union or South African Union kuko ya wakala siasa ali ya iburole abamenyi na barobwo tibatigiri magega ase na barobwo bakwanira engane yo egento tokolije no boseneta osaban ekwacha munumu girango toswawo oboseneta nacha kigura bano kiricho sipi ya goja kobagu ominga nyorenke manzo nya nyorenke bon bakibekire buya ominga nyorenke sipi no de brava girango maki wanjiro rio boseneta wakisi county nana bagirango tuli bakanani no ndo ko bali present diga ya seta amen abagirango nigo berure gochikomwa amagoro omusike omingo magara asokorye ekerogo kyobo seneta kurwa ase kyama gya Jubilee nigo bayakwana ya asegeti kya Nduru Girls ase banyarko bakumusabira na kumwa amagoro elindelio anyarko gendereria eganga yaye yekorya ekerogo kyobo seneta gingo reporteria egeta sen Ndizi TV eletariane Mildred Momanyi Biamuno umurikito Mildred Momanyi asorobochirwa senchira yoboikirano bono maiga yabana ko baisika somo tumuko yomoke igekyombe kyabali bakoegerie nko yogose Coaches Association imeya county ya Kisii baligania owako wenko yo kuwakolekana segeti kyanyanjwa asabana muraho bwatensi miaka 15 asogutumika chinga kichiyaba senchire ndonge umurikito Ndemo Steven norobochirwa senchira yoboikirano ekere chiskuru chigosie kwa sengencheru sentambe buna bono iga niga abana bagotora chinga kichintambe cyogotimoka eyu nigo yerero mu bw'aborokia benko yogose Coaches ime county ya Kisii kuwarigania mamerano y'abana inse myaka 15 abo baumerana imegetigie skuru ya Nyanchwa Boys ipire skuru njatenenga kintambe sana ono skuru mbaga chezire ntoba opportunities inkaga ono mpira te baraka ndonse team chengo chachi bonto twara junior teams ono ga gusi most teams ni kwati junior teams kine chire chiagu siengima tobate team kuroga ga bogere mate chinde chire go chimasocho mate kuwe town manchiro na kurujogo. Our major aim no to make sure kwamba talent ya bana aba nere nurtured ekiagera category ya bere bakonye baisika. Kwa majina ni Alvan Ogoti na hapa kwa team nachezea Kisii All Stars. Tumeexploit hapa talents nyingi na kategori yetu tunacheza kuna under 15, under 13 hadi under 10 iko. Aba muraba ikageti nigo betoma kiandage ikomia seba bwatogo semeribuna weteremero beribune yeige ko bari bagali okorokie biego byabo mbanyare gwetoma na goike birengo bya igoro buna bagosori bari bachire nkuma. Tumejuana na kama kuna matimu zingine huko nje tunataka kuitisha mafriendly tucheze na wao. Tayari tumeona vijana wameonyesha ubabe wao katika uwanja wa kucheza. Aba bwatani bechi gosori basabirwo ikanga bagosori gwetera kubali bagali okorokie biegwa byabo kubasemia na kubasomi chimbu chingi ya. Ningependa kushukuru hao ambao waliweza kuweka hii tournament ambayo imeweza kutusaidia kukuza hii talenti ya watoto wadogo. Kuna watu wengi huko nje wako na talent lakini hawajakuja hapa, hawajajua venye ball inachezwa. So wakuje tu tuungane na sisi sote tucheze game. Tukiendelea hapa kucheza naona tutafika hata huko majuu kama kuna mtu huko anataka kutusponsor.
ngaki ntambe abana bakembaranyara kwa guri bari kunyara kora kiebiyegwa byabo na keremero bine yakoretwa ase binyoro byakone kibona buna abana babake kone kibale buna bali abanene barorora ase binyoro buna abaorokia baba street kolera aiga kwa gwata baroko bokora kuririe byegwa biri babwate ese kerenga kikonyara ko birera na konyara ko bikini kuripotire taseni kia Ndizi TV kurwa aiga segeti kia Nyanchwa Boys Italiane Ndemo Steven Biamono umurikito Ndemo Steven hasorobochurwa senjira yuboikirano bono ekiombekere kyama lyoko kemsa ligasentunde ndegia chakire ko bwato kama lyoko cya county amaliega yunegara bwato weserekasi kinyagetari cya county asokonyara kubwenia amaroire ao gati amaliega yunego chikokonya ko rwanie binyinyi ao gati ya bwensemo yeso sera naboigo namoroirande. The consignment we are flagging off today is valued at more than 380 million shillings. The consignment comprises of essential medicines ordered by the respective counties as part of the Kenya Essential Medicines list. This list was developed by the Ministry of Health and has recognized the disease burdens in each of the counties, allowing for tailor-made ordering of essential medicines and medical supplies from KEMSA. Besides the essential medicines and medical supplies, this consignment also comprises of orders that cater for specific, that will deliver quality health products and technologies that boost positive health outcomes for the national development. This morning, we are flagging off supplies headed to several counties, including Kilifi, Marsabit, Tana River, Baringo, Garissa, and Samburu. Na umubunge Fatuma Gedi litukulia lero ni garo litukuli tambe ase bunge Fatuma ni gate ya una uyo kuligia kirugo kiobore wenze weterase kiama kia UDA William Ruto nigo arumu kurumi na niga bwata malemo ayuale maminchaneli chiko ayuanyarota senchire tabwenderete gati ya babunge bali bakomokoboko William Ruto boigoni gobaga ni Fatuma Gedi konyara ko erobo ene bwa manganayo una Ruto na bwata malemo mamincha no konyara kwaye niko chinga kechi omonogali bwe bunge Justin Muturi asebi karubie bunge litukulelero boigo amugani Fatuma Gedi kuruwa bwene wa manganayo ase Fatuma abulia kwa igwa motoka tato liko chikoleto bo saiti bo isaine buna William Ruto nigabwa tamalemo ayuatali ayaye. That when I mentioned a family owning 3,000 of acres of land in Kwale, I did not in any way insinuate which family. But if challenged, Honorable Speaker, I can offer evidence which family, what land they own where, but it is only right that the Honorable Fatuma Gedi either substantiates or withdraws and apologizes, especially for naming the leader of the biggest coalition and the leading coalition that is about to take government after the 2022 Honorable Fatuma Gedi. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, it is in the public domain, including court orders, where one William Samoei Ruto grabbed land, including Angata Primary School, Mr. Speaker, and I have no apology to make on that. I can provide the details. And Mr. Speaker, Weston, it's one. Taita Taveta is one. Mutesi is one. Laikipia is there. I can give you the records. You have a corrupt presidential candidate to hell, including buildings, even in Wajir, Mr. Speaker, even including Wajir. Pandeni huko. Honorable Pukose, what's your point of order? Honorable Speaker, with all due respect, Fatuma Gedi is on record and is on the Hansard claiming that William Ruto grabbed land. Can she provide that evidence in this house? We want her to provide evidence and substantiate. Honorable Fatuma. She must provide or withdraw. Honorable Fatuma Gedi, are you able to provide the evidence by way of substantiation?
Mr. Speaker, give me 2 days and I will bring the details of how William Ruto grabbed land of this country, Mr. Speaker. Very well. Honorable Fatuma, remember, you are the one who has undertaken to provide the evidence. Ordinarily, Honorable Fatuma, you know it's good. Don't listen to those ones who are giving you stories out there. Listen to what I'm saying. Ordinarily, we don't allow people to say they will provide evidence after 2 days. We would have required you to, because when you say something here, you are expected to have, the material. But given the gravity of what you've just said, I would allow you. And therefore, on Thursday, 2:30, Thursday 14th of this month, Mujumurigiria inyoronse niko gendrete kuyanyora gwetera Ndizi TV bwansu bumugusi gendra gutubwatia wetera sensemo ya mtandao ensemo ya Facebook tonyora buna Ndizi TV News na bwegensemeri ya YouTube na bogo tonyora buna Ndizi TV News ngo kirambia mono asogo chora gotengera Ndizi TV amangana majensemo ya bono margoba ayo amo naenda mange chikoro gisatu chia bono butuko na ende ningira na semese iga aseri bwanya aliko gusansamuranira nago kumanya ulitobwata anakurwa sumu na wemanyererio igakoro kwa Joshua Auta na nchereterane nkuru kwa Vincent Onyancha. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti